In this video, we are going to discuss about the classification of crystalline solids. Now, the crystalline solids are divided into 4 different types depending upon the nature of force which bind them together. For example, ionic solid, covalent solid, molecular solid and metallic solid. So, we will start with ionic solid, and the example of ionic solids are NaCl, KCl, CaF2, ZnS and many more. So in exam, question comes in this way, name the type of solid. For example, what type of solid is NaCl or what type of solid is CaF2. तो it is an ionic solid. तो बेसिक जो भी हम टाइप करेंगे उसमें आपको एग्जाम्पल जरूर लर्न करने हैं, ठीक है. अब अगर हम एग्जाम्पल के थ्रू प्रॉपर्टीज डिस्कस करें तो वो इजी होगा समझने में. फॉर एग्जाम्पल NaCl में कॉन्स्टेंट पार्टिकल्स क्या हैं? कटायन एंड एनायन है. अब कटायन एंड एनायन है, दे आर क्लोजली पैक्ड इन स्पेस. आप जैसे डायग्राम में देख सकते हैं. द आयनिक सॉलिड हैव अ 3 डायमेंशनल और स्पेस रिप्रेजेंटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स इन द स्पेस. ठीक है, यहाँ पे Na और Cl है. यहाँ पे ईच एंड एवरी Na इज सराउंडेड बाय 6 Cl. आप डायग्राम में काउंट कर सकते हैं. कोई भी सेंटर पार्टिकल्स डार्क सा रेड सा जो है ये Na की कटायन है जिसे 6 Cl ने सराउंड किया हुआ है, एंड वाइस वर्सा. मीनिंग इन आयनिक सॉलिड्स पार्टिकल्स आर क्लोजली पैक्ड. नाउ वी विल डिस्कस द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ आयनिक सॉलिड्स. Ionic solids have a closed packed structure because of cation and anion they possess the strong electrostatic force of attraction. Now because of this strong electrostatic force of attraction they possess high melting and boiling point. जितने भी ionic solids होते हैं उनका melting point and boiling point high होता है because of strong electrostatic force of attraction. And next important point, in solid state, since particles are closely packed, they are not able to move. They are non-conducting in nature. But in case of molten state, ions are free to move. Hence, now they become conducting in nature. So we can say in a molten state or the aqueous solution of ionic solid conduct electricity or conducting in nature. Now, next important point, ionic solids are easily dissolved in water which is polar in nature. दोनों ही polar हैं, तो we know that polar dissolves in polar. And one more thing, the ions are hydrated by water molecule. The hydration energy released is make it possible to dissolve more and more solid in water. तो water है वो polar nature का है. Ions में hydration होगा, hydration की energy it can make it possible to dissolve more and more salt. So if we summarize, then ionic solids constituent particles are cation and anion, and the binding force because of this charge is electrostatic force of attraction or coulombic force of attraction. Physical nature, they are hard and brittle. Melting point is very high because of this, and electrical conductivity in solid state they are insulator, in molten state they are conductor. And example are the most important. Number of examples you can learn.